Hello guys. Arni dingpik aphi puthot nanglitum pen kachetong thuning arongpiklo. Arni dingpik hanjanglo neli ajat video ta nanglitum aphan paklangkle. Lasi pini nening mathalo, ne kedam adim nanglitum aphan paklangji pusi ne mathalo. Lasi nangdun tha, ne konatsi dam ma, arnivang ta ne damver titi. Sami nanglitum aphan paklangkle pinlang, lasi pini nanglangdun tha, ne konatsi kedam ma. Lasi non ke ne hem pen dambomlo. Neli hem step kedingpik, neli hem anglongle lang atum langpon tha. Nahok ta damde ta chok, dak le exercise klempon ta chok yo. 42 step bak do ladak. So, nangdun non. Ho, aber pen dak an arlu alo. Tovar kelepo. View langmepik di. Ne hem tovar theklonglo, arlengpik. Si netum gari bithai ave. Ladak si netum gari bibi. Kadokave ta dak si gari bibi sitame tove ke dak. Ajolote gari plengset titi. Ne bidun thai avedet amat, ne dak si bironglo. Lasi to. Finally, vangbom vangbom pen non dak an nanglelo, lasi nanglangdun tha aber an. Lake kadokave Karbi Anglong arat atum an sitame chini tahailo, lake Cachar Stadium. Finally nanglelo guys. Sami ne kedam adim ba lele lang. Dak ke football adim lo. Kedam adim ta nangle daprangpo. Yo, finally ne nanglelo, ne nangle adim. Ne swimming pool si vangbom lang kevangji aphan. Standard Olympic size swimming pool. Ladak labangso step pen damlote hala pu theklongpo. Finally ne kedamji adim ta nangkelelo. Nanglitum already chini-etpo bon, Cachar Stadium arlo si neli kevang pulo tangte. Kopi athe si kevang ma chini-etpo. Kelelo, kelelo. Finally, about to reach my destination. Lutle ako pe nangthandetpo. Ne gym si kevang. Lasi netum a-gym a-look nangpaklangponpo. Lake netum gym kelun entrance lo. Gym arlo keng-open lut longle, ne sitame dak sandal keklok joklo. Lapen lake netum a-gym lo. Non mat ke monit do-o lang. Apor 4 ta avelang apotsi monit vangvelang, non pajo pajo pen vangbompo. Already netum a-trainer hapu nathu si do. Ne sitame keng-op chiponpe. Ladak pen angbong isi ke ne keng-op sitame dolo. Long, lasi hong pensi vangpo, si aphrangsi iri heihui che sanitize nangji. Laso aphi si neli keng-op chethonponpo. Keng-op chethon-etlo, stretching ta kuri-etlo, lasi non ke katlang. Kat o-e ne 10 minutes vetji kekat. Borongpiklo. Ne kattang-etlo ne non. Pani. Lang chevanve pulote. Hem pen lang chevanve pulote dak lang a-facilities tame do. Sitame hem pen lang chevan abang tingne det si. Ne exercise klem ta kedang thupo, lasi moment ne inutvet lang nangtum an theklonglo, inut banghini vet non ke dolo arloso atum ta, lapen inut amonit pen nangpachetong nangtum aphan, ne gym klem rapet vanglo. Hello. Alangliphan chini ma nangtum? Kadokave ta. Alangliphan chini ma? Chini pute comment box along pachini non. Chinine lang pulo tangte ne amethang pachethan nang ne kali amethang. Neli isi album shooting do, Bomu pu alun. Sapi channel along link description pipo. Mo langtha nanglitum ta. Pen la Sapi Ding APA channel ta subscribe ik tha. Hello, alangli men ke Songsar Hanse pu, lasi nanglitum alang album langle lang pute langtha, langmepik hangjang, nephan langmepik. Lasi nanglitum sitame langtha, langle lang pute ne dak description box along piponpo Vomu. Lapen lapu aphan chetong tha. Lake ne gym klem rapet abang lo Durgeshwari. Ingtangpik lake. Non stretching kakuri long lang ne ma alam paklang ponpo, ingtangpik hangjang. Arlosong mo men kangtang mai abang lo. Finally ne gym kuri tang-etlo. Lasi non ke hem dampo pulo. Kai ason de tangte lang sitame pini ke ne asak o bang hem kedamji akam dochet, lasi neli gym abang patang daphrang lo, lasi ne video sitame dak ansi pajut pon ikpo, lasi jongsi labangso video langmesen pulo tangte nanglitum like pitha, comment tha, lapen ke subscribe ik vek tha. Bye bye, see you in my next video.